Twahika omuri Sanga na munonga aha kishaayi aharikuza kubaho omukoro kandi twashanga abaserukare bari aha kwegyezamu. Omugambirizi w'amahe ag'enkambi ya kabiri, Ninsiima Rwemijuma naagira ngu amahe obwahati gakozire kihango okureeba ngu abakazi baateebwamu amaani nk'okuvuga enyonyi hamwe na na za tanka z'amahe. I can assure you that female soldiers they are participating in every department in UPDF. So whoever is seeing me take it don't take it for granted that there are some areas that are only men who can who can participate alone. You take it that it is possible for you to become a cow, it is possible for you to become a commander, to become RDC, to become a head teacher of a certain school. Please train your mind to do what you want to do. Kikuru munonga n'okucondooza ngu omuramwa gwa Women's Day ogu mwaka nigugamba aha kuhikaanisa tekinologiya n'okutunguura entunguuka y'abakyara. N'ekintu kikuru. Tekinologiya, okukoreramu esente, okujanjabibwamu, okushoma, okumanya ebirikufa omu nsi n'ebindi nk'ebyo. Kwonka gavumenti okureeba abakyara twahika hi? Tekinologiya neerabira omu kintu eky'okuba oine ekyawe. Kwonka nimumanya ngu omu bakyara entunguuka titwine bintu bingi, amataka, esimu, zaarediyo, zaakompyuta. So gavumenti okucencura okureeba ngu omuri ebi titukiinemu orugyendo ruhango. We Meeya wa Sanga, Safari Mugisha yaayoreka okusiima ahabw'omukoro ogu okugureeta omuri Sanga kandi naagira ngu Sanga neeza kutunguuka. Kandi abantu bari ready kwija kwisana ebigyere kuruga omu magomborora mushanju agatwetoroire Sanga Town Council, Sanga Rwabarata, Akayanja Sub County, Nyakashashara, Kanyaryeru na Kikaati boona bari aha. Eriizooba abatwire nibakora ebintu byabo nibaza kutunga omugisha gw'okworeka ensi ebi batwire nibakora nibabikozesa engaro zaabo. Ebyo nabo nibabireeba nibagarukwamu amatsiko ngu abakazi hati tibakiri nka bakazi ab'enyima kandi nitusiima gavumenti yarwangisiriza okutunguura omukazi ekamuta ahaiguru. Itwe nka Kiruhura tushemereirwe, nka Nyabushozi tushemereirwe, Kasanga tushemereirwe kureeba omukoro gwija. Amakuru aga gashakwa Ali Wasu.